Anis tá dán gavan á dhéanamh agam aniu. Scríomh an file Kathleen Maud an dán seo. Is dán pásanta é an dán seo. Déanann an file cúrsíos anmhí atá gafe I Nardéin na Nambithe. Anmhí fián atá gceist ón Mark Kirkle. Bhí an tanmhí seo séir uair amháin agus bhí sé láidir ach anis tá an anmhí seo faoi glas. Tá an anmhí seo gafe. Freisin is dán mafarach é an dán seo. Seasan an tanmhí seo don ile. Brahan si go bhfuil si faoi bhrú, tá rialacha ann, níl aon saoirse cí, tá daoirse a gceist an seo. So, tedal an dán, well, tá prisiúntach a gceist, tá daoirse a gceist, agus mar sin hain rachamíad a roigh go dtí na mothúcán. Now tá trua, bród, grúm, díomá agus frustagus ann. Tá bród mar tá cúcht a gceist, tá álacht a gceist agus tá an anmhí seo tá sé bródiúil. Mar a dtéanann sé anmhí mé a bhfuil clú agus cáil ar mar scéibh. Anis, cad é téime an dán seo? Well, is dócha gur bheith saoirse téime móra sa dán seo agus freisin neamh splachas. Now, cad iad na technictaí a úsáideann an file? Well, úsáideann si codarsnacht, I gcomparáid le versa hain agus a versa dó. I versa hain tá an lán láidir agus tá sé séir ach a versa a dó tá daoirse gceist agus tá brón air. An frutal sin é an teanga úsáideann an file. Tá sé lom agus siimplí. Tá go leor mothúcán mar a ecann tú an seo agus úsáideann sé mafar. Mar is dán pásanta é. Is dán mafarach é. Well, sin é an dán anis, gavan le Kathleen Maud agus tá siúla gom go náiríonn sibh sa scrúdú.